Morade kıtı nəğıl. Qılə hest bən, qılə ni bən. Dı qılə kosibə hamsiyə hest bən. Ruj çı rujon ımon nıştin votin ki, tosə kənə əmə kosib bəmandemon. Boy əmənən zəmin bıkəştəmon. Kosibəti sıği bığandəmon. Hamsiyon zəminşon rome. Bə dərəxt doşine. Hozışon karde bo qandım peşande. İmnə hamsiyə bə qılə vote: Hələ çanə qandımmon peşandəni. Iştə şərti çısədə bıbırəmon. Çiç votdəm ki, dıminə hamsiyə vote: Boy bıbırəmon. Az votdəm ki, çı rəsə pe çımı bıbu. Ji ıştı, roziş? Çiç votdəm ki, bıdə bənə ıştı vote bıbu. Im dıminə hamsiyə ve soyə bı. Imon çan manq bə i co zəhmət kəşeşone. Taxıl peresnoşone. Həmonə sori Xıdo məhsulışən çok dabı. Dıveni vaxti iminə hamsiyə qandımi huşonış həmə dıve. Barışe boştə kə. Bı dıminə hamsiyə mande çəy zardə kıləş. Sute əvəşe, əmmo dasış bə hiç vırə nırəse. Çun boçi, ıştən bə şərti rozi bəbı. Sori dəvarde, ım hamsiyəyon inən xamboznə dəmandin bo zəmin kəşte. Insəfə votin, tef bıkəştəmon. Şərt bırədə ponə sori həx-hesob çı dıminə hamsiyə yodo beşə nıbı hələ. Əve bə iminə hamsiyəş vote: Insəfə çı rəsə pe çımı bıbi. Ji ıştı, roziş? İminə hamsiyə ıştə dılədə bə çəy soyəti sıre, vote: Çiç votdəm ki, ıştı vote bıbu. Məhsuli qırdə karde vaxt ome rəse. Çı dıminə hamsiyə dast iyən teyliyədə mande. Dastonış rost karde bəpe, Xıdokoş komək piye. Çəy nıfin əlhol dərəse, Xıdo dıminə hamsiyəş peqordin bə morə. Əv vite dəşe bə qılə morə hıl. Xıdo bə çəy rık dıminə hamsiyəşən peqordin bə kıtı.